Merhaba, kağıt çantamızın ikinci bölümündeyiz. Birinci bölümde 2 tane parça hazırlamıştık. 10 sıradan oluşuyor. Siz istediğiniz kadar sıra sayısını artırabilirsiniz demiştim. Bu bölümde parçaları birbirine birleştirdik. Sonra askı kısmımızı yaptık. İçine çıt çıt diktik ve çantamızı bitirdik. Çantada toplam 112 gram ip kullandım. Siz 150 gram ip alsanız sonrasında askısını uzun da yapabilirsiniz. Ya da 1-2 sıra fazla yapmak istiyorsanız 150 gram da yeterli gelecektir. 250 gramlıklardan aldıysanız da 2 tane çanta yapabilirsiniz. Çantamızın genişliği de 23 santim. Askısında 105 santim yaptık. Bu bölümde hazırladığımız 2 parçayı öncesinde ütülüyoruz. Sonrasında birbirine birleştireceğiz ve askı kısmına geçeceğiz. Öncesinde Instagram'da bunu yaptığımı söylemiştim. Oradan bir tane video paylaşacağım. İstiyorsanız oradaki gibi içine astar dikebilirsiniz. Ben oradakine astar dikmiştim. Burada astar kullanmadım. Astar gerektiren bir çanta da değil zaten. İçine koyduğunuz eşyaların düşebileceği herhangi bir yer yok. Astarlı da astarsız da kullanabilirsiniz. Ben görüntüsünü video olarak ekrana ekleyeceğim. Siz oraya bakarsınız. İstediğiniz şekilde kullanabilirsiniz. Şimdi artık 2 tane parçayı ütüleyelim öncesinde. Sonrasında birleştirmeye başlayalım. İp gizlemeyi önce anlatıp sonra birleştirmeye geçecektim. Orayı unutmuşum. Böyle birleştirmeye başlamışım hatırlamışken. Şu şekilde gizlemek istiyorum. Çekebildiğim kadar çektim. Çok fazla asılmıyorum. Bunu da birleştirmeden önceki kısma eklemeye çalışırım. Burada yine bir zincirle buraya sabitledim. Halkanın etrafından geçirerek gizliyorum. Daha küçük bir tığ numarası kullanıyorum. Sonra da dışarıda kalan ipi kesiyorum. Siz burayı yaparken ipiniz koptu diyelim. Bu halkanın ortası sonra açılacaktır. Onu önlemek için ne yapabilirsiniz? İğneye ipinizi alırsınız, kağıt ip alırsınız. Bu halkanın etrafından geçirirsiniz. Böyle 2 kere bağlarsınız. Kestiğiniz ipleri yine halkanın etrafında gizlersiniz. Yani iğne ile sonradan burayı da kapatabilirsiniz. Şimdi tekrar birleştirmeye dönmek istiyorum. Yine birinci bölümde olduğu gibi yara bandını taktım. Artık birleştirmeye başlayabiliriz. 10 sıra ördük. Siz de istediğiniz sıra sayısı kadar ördünüz. Birinci bölümde nasıl artıracağınızı söylemiştim. Artık kaydırma yöntemiyle tığla birleştireceğiz. Siz iğne iplikle dikmek istiyorsanız yeteri kadar ipinizi alırsınız, bırakırsınız. Dikmeye başlarsınız. Nasıl kolayınıza geliyorsa o şekilde birleştirebilirsiniz. Parçalarımızda 20 tane dilim var. 15 tanesini birleştireceğiz. 5 tanesini birleştirmeyeceğiz. 5 tanesi ağız kısmında açıklık olarak kalacak. Bu birleştirme yöntemiyle hırkalar, yelekler, çantalar yaptık biliyorsunuz. Burada önemli olan önden 5 tane trabzan görünüyor. Arkadan 6 tane trabzan görünüyor. Önden görünen trabzanları birbirine birleştireceğiz. Arkadan görünen trabzanları birbirine birleştireceğiz. Yani kaydırma yapmayacağız. Zaten sayılarımız eşit. Trabzan tepeleri V harfi şeklinde görünüyor. Tüm tepeyi değil, sadece iç kanatlarına girerek birleştireceğiz. Artık birleştirmeye başlıyorum. Burada önden görünen birinci trabzan tepesinin iç kanadına girdim. Burada da 3 zincir çekip en son kaydırmıştık biliyorsunuz. Onu aldım. 3 zinciri herhangi bir trabzandan saymadığım için yine bir sonraki önden görünen trabzana giriyorum ve ilmekten kaydırıyorum. Karşılıklı birinci trabzanları kaydırmış olduk. Sonra İkinci trabzanlar var. Sağda iç kanadına girdim. Solda iç kanadına girdim. Tığın üzerinde 3 ilmek görünüyor. Üçünü birlikte çekerek ilmek kaydırmayla birleştiriyorum. Sağda 3. trabzan tepesinin iç kanadı. Solda 3. trabzan tepesinin iç kanadı. Ve tığın üzerindeki 3 ilmeği birlikte çekerek birleştiriyorum. Dördüncüye girdim. Dördüncüye girdim. Ve tığın üzerindeki 3 ilmeği birlikte çekiyorum. Burada yine ne elimdeki tığı sıkıyorum ne buradan geçen ipi sıkıyorum. Beşincilerdeyiz. Önden aldığım 5. trabzan tepesinin iç kanadı. Bu tarafta da 5. trabzan tepesinin iç kanadı. Ve tığın üzerindeki
3 ilmeği birlikte çekiyorum. Gördüğünüz gibi karşılıklı 5 tane önden aldığımız trabzan birleşmiş oldu. Şimdi arkadan aldığımız trabzanlara geçtik. Sırasıyla ilerliyoruz. Önden aldığım trabzanları birleştirdim sırasıyla. Şimdi arkadan aldığım trabzanlara geçtim. Burada dikkat edeceğim şey ne? Burada 3 zinciri herhangi bir şeye katmamıştım. Burada da katmıyorum. Burada zincir tepemiz var. Ona dokunmuyorum. Arkadan ördüğüm trabzanın iç kanadına giriyorum. Sağda birincinin iç kanadı, solda birincinin iç kanadı. Zincir tepesinde alırsanız kaydırma yaparsınız. İkincilerin iç kanadı, üçüncülerin iç kanadı, dördüncülerin iç kanadı, beşincilerin iç kanadı ve altıncıların iç kanadı. Gördüğünüz gibi 6. denk gelmiş olduğu zincire dokunmuyoruz. Bu şekilde önden olanları birbirine birleştirdik, arkadan olanları birbirine birleştirdik. Yine aynı şekilde devam ediyorum. Burayı da yeni başlayan arkadaşlar kavrayana kadar göstereceğim. Her zaman sağdan başlıyoruz. Trabzan tepelerin iç kanadına giriyoruz. 5 tane önden görünen var. Bu tarafta da 5 tane önden görünen var. Sırasıyla birinciye girdim. Birinciye girdim. Tığın üzerinde 3 ilmek görünüyor. Üçünü birlikte çekerek birleştirdim. İkinciye girdim. İkinciye girdim. Ve tığın üzerindeki 3 ilmeği birlikte alıyorum. Üçüncülerin iç kanadına girdim. Ve birleştirdim. Dördüncülerin iç kanadına girdim. Ve birleştirdim. Beşincilerin iç kanadına girdim. Ve birleştirdim. Bilerek yavaş yavaş gösteriyorum. Zaten burada katip zorlayacaktır böyle sıkarak yaparsanız. Gevşek gevşek yapıyorsunuz. Arkadan aldıklarım var şimdi. Herhangi bir zincir noktası kalmadığı için artık zaten kaydırma şansınız da yok. Sırasıyla devam ediyoruz. 1 2 3 4 5 ve 6. Altıncıları aldıktan sonra bakıyorum. Altıncılar en son arkadan aldığım trabzanlar. Yani düzgün şekilde ilerlemişim. Yine en son sırada saydığımız gibi 5 önden 6 arkadan 5 önden 6 arkadan diye saymıştık. Aynı onun gibi. Yaparken sayarsanız garanti olmuş olur. Önden olanlara geçtik. 5 tane karşılıklı birleştirmemiz gerekiyor. 1 2 3 4 ve 5. Son kez arkadan olanları da göstermek istiyorum. Arkadan 6 tane trabzan var. Sırasıyla sayıyorum. 1 2 3 4 5 ve 6. Bu şekilde birleştiriyoruz. Karşılıklı denk gelmiş oldu. Şimdi öğrenenler, yeni başlayan arkadaşlar yanlış yaptıysa, kaydırma yaptıysa nereye bakacaklar? İlk yaptığımız dilimde biliyorsunuz buradaki 3 zincir atlamıştık. Burada da yine 3 zincir atlamıştık. Buradaki zincirleri herhangi bir sayıya katmıyoruz. Onlar sadece biliyorsunuz üste çıkmak içindi. Bir üst sıraya çıkmak içindi. Buraya dikkat ederseniz sonrasında herhangi bir şaşırma şansınız yok. Zaten tüm sayılar eşit. Şimdi biz 1, 2, 3, 4, 5, 6 tanesini birleştirdik. Bunu 15'e tamamlayalım. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane de dilim bırakalım. Burayı birleştirmeden bırakalım. Burası ağız kısmı olacak. Buradan birleştirmeye başlamıştık. 15 tane dilimi birleştirdim. Benim elimde fermuar yok. Normalde orijinal fermuarlı. Fermuarlı olsaydı belki buradakileri de dikmezdim. 7 tane kullanabilirdim. Siz de kendiniz istediğiniz kadar açıklık bırakıyorsunuz. 7 tane fermuarlı için de yeterli gelecektir. Sonrasında fermuarı ağız kısmına dikebilirsiniz. Ama ben sadece çıt çıt yapacağım için böyle daha emniyetli olsun. Daha böyle içine koyduklarım düşmesin diye 5 tane bıraktım. Zaten elimde rahatça girip çıkabiliyor.
5 tane dilim yeterli. Bunu da size tekrar göstermek istiyorum. İstiyorsanız şu dilimleri de birleştirmeyebilirsiniz. Burada en son bir zincir çekiyorum ve ipimi yeteri kadar bırakıp kesiyorum. Artık ipi içeride gizleyebilirim. İpimi geriye aldım. Yine burada da bir zincirle sabitliyorum. Sonradan bütün diktiğimiz yer baştan sona sökülür. O yüzden bir zincirle burada da sabitledim. Ve artık istediğim yerlerden geçirerek gizleyebilirim. Birinci bölümde de söylemiştim, kağıt ipi tırtıklı olduğu için böyle gizleme yaptığınızda kolay kolay çıkmıyor, birbirine takıldığı için. Yeteri kadar gizledikten sonra dışarıda kalan ipi kesiyorum. Ve çantamız kabaca hazır. Bu aşamada istiyorsanız hazır saplar kullanabilirsiniz, askılar kullanabilirsiniz. Biz yine örgü bir askı yapacağız. Ben burada askımı hazırladım ve ütüledim. 130 santimlik ipler yaptığım için ekrana sığmayacaktı. O yüzden size daha kısasında anlatacağım. Artık askı kısmına geçiyoruz. Buradaki yaptığım askıda 130 santimlik ipler kestim. 9 tane 130 santimlik ip kestim. Sonrasında örgüyü yaparken zaten o kısalıyor. Başında ve sonunda da bu şekilde iplerimiz artacağı için kısalma yapıyor. En son benim askımın ölçüsü 105 santim. Genelde de zaten hazır kullanıyorsam da 100-110 santim bu çantalar için yeterli geliyor. Birebir çantamıza göre yapacaksak ne yapıyoruz? 9 tane 130 santimlik ip kesiyoruz. Burada size daha küçük şekilde göstereceğim. Burada şöyle küçük bir tane de göstereceğim. Bunu 130 santim olarak düşünün. Aynısından 9 tane daha keseceğim. Siz sapınız daha kalın olsun istiyorsanız, askınız daha kalın olsun istiyorsanız 12 tane yaparsınız. Saç örgüsü yapacağımız için 3'e böleceğiz. 4'er 4'er yaparsınız. Daha kalın istiyorsanız 15 tane yapın. 5'er 5'er yapın. Kalınlaştırmak istiyorsanız 3'er 3'er artırıyorsunuz. Ben şimdi 9 tane aynı ölçüde iplerimi kesiyorum. Dokuz tane aynı boyda ip kestim. Siz 130 santim kesiyorsunuz ve askınızı örmeye başlıyorsunuz. En başta böyle kabaca burada bir düğüm yaptım açılmasın diye. Sonrasında onu açtım. 9 tane ip var şu an. Şöyle kabaca, çok fazla sıkmadan bu şekilde yaptım. 9 tane ipimiz var. 3'e ayırıyoruz saç örgüsü yapacağımız için. 3'er 3'er öreceğiz. Bu şekilde 3'er 3'er ayırdım. Siz kalın yapacaksanız ne yapacaksınız? 12 tane yapacaksınız ya da 15 tane yapacaksınız. 4'er ya da 5'er tane ayıracaksınız. Ve artık örmeye başlıyoruz. Saç örgüsü yapar gibi. Sağdan aldım sola, soldan aldım sağa. Soldaki ipi sağa alıyorum. Sağdaki ipi sola alıyorum. Yaparken de çok sıkı sıkı yapmadım. Sonrasında da ütüyle düzleştirdim. Sağdan alıyorum sola, soldan alıyorum sağa. İpleri birbirinin üzerine bu şekilde herkes saç örgüsü biliyordur. Ama yine de şöyle şu şekilde göstermek istiyorum. Görerek aynı anda yapan arkadaşlar vardır belki. ...130 santimde göstermememin sebebi de zaten iplerin sürekli böyle
karışmasından dolayı. Bu şekilde. Üçer üçer sağdakini sola, soldakini sağa alarak örgümü örüyorum. Sıra sonuna kadar, yani ipim bitene kadar bu şekilde saç örgüsü yaparak ilerliyorum. Örgünün sonuna kadar geldim. Öncelikle bu şekilde elimle açtım. Burada artık bir tane ipi alıyorum. Etrafında döndürdüm. Ve burada sabitleyerek bitirdim. Yukarıdakini de söküyorum. Aynı. Bir tane ipi etrafından geçirdim ve sabitledim. Bir tane ipi alıyorum ve bu şekilde buraya sabitliyorum. Çantamızı diktikten sonra zaten buradaki ipleri temizleyeceğiz. Bu şekilde askı sapımız oluşmuş oldu. Ben üzerinden ütüyle geçtim ve askımızı düzleştirdim. 130 santimlik iplerden 105 santimlik askı çıktı. Buradan buraya, buradaki ipleri saymıyoruz. Buradan buraya 105 santim askı sapımız oldu. Siz daha uzun istiyorsanız 150 santimlik ipler yaparsınız ve daha uzun şekilde elde edersiniz. Şimdi artık askımızı da çantanın içine dikelim. En son çıt çıtımızı da dikelim ve çantamızı bitirelim. Ben askının bir ucunu diktim size gösterebilmek için. Görüyorsunuz, iç kısmında böyle görünüyor. Herhangi bir saçaklı görüntü yok. Sonrasında ipimizi düzgün şekilde gizliyoruz. Dışarıdan da kötü bir görüntü yok. İç kısmında da biraz uğraşarak, zaman geçirerek düzgün şekilde gizliyoruz. Hem sağlam olsun, içine eşya koyduğumuzda askımız çıkmasın, hem de dışarıdan ipleri görünmesin, kötü görünmesin. Askıyı ütülediğimi söylemiştim. Ütülediğim tarafı, böyle rengi değişen, açılan tarafı iç kısmı olarak kullanacağım. Güzel tarafını da dışarıda kullanacağım. Bu şekilde şöyle düzlüyorum öncelikle. Askım dönmesin. Artık burada içine dikebilirim. Dikiş yaptığım yer kaydırma yeri. Burası bizim dışarıda kaydırma yaptığımız yer. İç kısımda da bu şekilde açıklık var. İç kanatlarını aldığımız için buradaki açıklığı da kullanacağız. Tam iki çantanın birleşim yerine ortasına yerleştirdim. En son burası düğüm yaptığım yer. Öncelikle bir düğüm atacağım. Oraya sabitleyeceğim. Sonra onun üzerinden artık birleştirmemizi, dikişimizi yapacağız. Önce burada şöyle düğüm atmak istiyorum. Bu şekilde düğümümü attım. Buraya sabitledim. Sonrasında artık dikiş yapabiliriz. Hatta ben en son kestim ama burada şu iplerimi kesip size daha rahat anlatmak istiyorum. Şu şekilde kesiyorum ipleri. İpi bu şekilde bağladım. Sonrasında artık birkaç kere üzerinden geçerek oraya sabitliyorum. Kaydırma yaptığım yerlerin dışına çıkmıyorum dikiş yaparken. Bu şekilde buraya sabitledim. Amacım buradan sonrasında çantanın askısının çıkmaması.
Dışarıdan da böyle görünüyor. Aynı yerden 2-3 kere geçtik. Gördüğünüz gibi kaydırma noktalarının dışına çıkmıyorum. Yani trabzanlara geçmiyorum. Buradaki noktayı kullanıyorum. Çukur kısmı kullanıyorum. Artık burada yapacağım işlem buradaki saçak kısmını kapatmak. Saçakları araya gizliyorum. Ortadaki çukur kısımda saçakları gizlemiş oluyorum. Başkasını sattığımızda da kendimiz kullandığımızda da sağlam şekilde olsun ve içine eşya koyduğumuzda askımız buralardan çıkmasın. Artık askının yeteri kadar sağlam olduğunu düşündükten sonra da buradan ipten geçiriyorum. Halkadan iğnemi geçirdim. Burada yine bir zincirle sabitler gibi sabitledim ve sonrasında artık ipimi gizleyeceğim. Birkaç tane yerden geçirerek ipimi gizliyorum ve dışarıda kalan ipi kesiyorum. Şöyle de göstermek istiyorum. Herhangi kötü bir görüntü yok. Ve arada gizlediğimiz için, boşluk kısmında gizlediğimiz için dışarıdan da içeriden de güzel görünüyor. Artık askı kısmımızı da tamamladık. Bu şekilde kullanabilirsiniz. En başta gösterdiğim gibi içine astar da dikebilirsiniz. Astarınız olmasa da gördüğünüz gibi çantanın yapısından dolayı içine koyduğunuz eşyalar düşecek bir çanta değil. Astarsız şekilde de kullanabilirsiniz. Ama ben ağız kısmına çıt çıt dikmek istiyorum. Onu da beraber dikelim. Artık çantamızı bitirelim. Anlatırken kapıcağlı yine birleştirmeye devam ediyorum. Zaten 4 tane boşluğu var. 4 tane boşluğu da sıkıca dikiyorsunuz. Sonrasında ipinizi koparıyorsunuz. Çıt çıtın bir tarafını bu tarafa diktim. Diğer tarafa da tam orta noktaya böyle bu şekilde dikeceğim ve karşılıklı kapatacağım. Artık bunu da dikelim. Çantanın bitmiş haliyle size göstermek istiyorum. Şöyle diktikten sonra şöyle askısını içine alıp kaç gram ip gittiğini de görmek istiyorum. Bu şekilde darasını da alalım. Örgü için toplam 112 gram ip kullanmışım. Size en başta da söylemiştim, birinci bölümde 150 gram ip alsanız yeterli gelecek. Sonrasında askısını uzun yapmak isterseniz, bir iki sıra fazla yapmak isterseniz 150 gram yeterli gelecektir. Tekrar bakalım şöyle. Toplam 112 gram ip kullanmışım. Bitmiş haliyle de göstermek istiyorum. Çantamızın eni birinci bölümde ütülenmemiş haliyle 21,5 santimdi parçalar, 21,5-22 santimdi. Burada ütülemeyle ve birleştirmeyle beraber 23 santime çıkmış oldu. En başta biliyorsunuz parçaları ütüledik, sonrasında birleştirmeye başladık. Askımız da 105 santim. İçine çıt çıtımızı da diktik.
İçi de bu şekilde görünüyor. İster astarlı ister astarsız şekilde kullanabilirsiniz. Midye çanta gibi ister kullanıp ister satabileceğiniz bir çanta anlatmak istedim. Satış için de örgü için de istediğiniz soruları sorabilirsiniz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.